sidibene apha kwimeka eMdantsane Indoor Sports Center apho sibambe khona i-Eastern Cape Championships for i-category ezimbini, i-school boys and girls, also known as i-cadets kunye ne-juniors. Ezi category ke i-cadets zipha abantwana abaku-age group of 12 to 14 years, ize i-juniors zona ibe ngu-age of 15 to 16 years. So silapha ke eMdantsane sikudibene zo i-8 i-district zase-Eastern Cape. Siyawukhumbula ke in our database as uyikhapho we have a database of 191 clubs apha ePhondweni. Kodwa ke kudibene i-district zo i-8. Ezi championships ke ziqale on the 5th yale nyanga until i-7th ke namhlanje zi-finals. Apha ke kuzokonyulwa i-team, sizawubona i-champions zeliphondo eziza kuhamba ziyokumela i-Eastern Cape kwi-national championships ezizawube ziseBhayi. I-Eastern Cape iyahosta eGqeberha ukusuka nge-14th uyotsho nge-18th kaDisemba. Kulapho ke le team izakonyulwa apha iyokumela eliphondo. Okwesibini ke siphethe uVision 2024 wesi apho sine strategic plan sethu esisibiza i-Road to Paris, apho sifuna uMzantsi Afrika uyomelwa i-boxing to be represented this time around kwi-Olympic Games. Siyiphondo ke lase-Eastern Cape, i-South Africa yonke ijonge kakhulu kweli phondo ezi sisaziwa ba siyi-mecca of boxing. So ke sinalo msebenzi omkhulu ke le category ke ye-juniors ina 15 to 16. Uyawukhumbula ke ngo-2024 ngabantwana bazabe bezi-elite, u-elite ke izi-seniors. Le category izabe isimele ngo-2024. So our focus ke iqala ngoku to prepare for 2024. But mandizibulele i-coaches at a club level zisebenzile because besilindele into yokuba sizathi xa sifika sibone abantwana bengekho ki-level esiqhele bekuyo in terms of fitness, but they are well conditioned. So as much as i-COVID ibe nayo i-impact, kodwa ke i-clubs have worked very hard. So funeke sibanikele lo credit. Phana pha kwi-referees and judges uyabona ke banabo abanye babo kwezinye district i-boxing ibingekavulwa for ixesha elide, but nabo ke so far they are adopting even ki-rules ezintsha ezifike kule period ye-COVID. Siyabulela kubazali. You know, when you talk about Bunongene Indoor Sports Center, uzabona i-boxing has a mass participation, abantwana abaninzi, and we have seen improvement with female boxers. Recently besine tournament eMthatha ye-females zodwa apho bungasoze utsho bazi-females ezibhoxayo. Namhlanje kwezi finals i-bouts ze-females zimisa iholo. Loo nto ibonisa into yokuba i-development on females iyancomakala. Loo nto lo msebenzi ke siwubulela kubazali because abazali yona category bekunzima urelease abantwana besithi abantwana bangamantombazana abanabakhupha, but eliphondo namhlanje limelwe kakhulu ngabantwana bangamantombazana. So siyabulela ke abazali. Nangoku sine-boxers eziya eLesotho nge-3 December ziya ki-Region 5 Youth Games. Sina 5 boxers sileli phondo out of 9 boxers ze-South Africa. Ithuke ke ezo boxers zengamantombazana ziphuma apha e-Eastern Cape ize ke ibe ngamakhwenka amathathu. Umbuyekezo is playing i-role enkulu kakhulu. Nabantwana bathi xa beyibona imbuyekezo babona ba bazimisela kakhulu. So siyabulela especially now that uyibona ba asisayifumani kakhulu i-support ku-SABC apho i-fight zethu ziphuma khona, nendlela zoba o-SuperSport ba-broadcast, but abantwana bethu ba-able to go online ba-download i-fight zabo. It's taking i-boxing kwenye i-level, and sizimisele usebenza nembuyekezo. Nizazibona ezinye i-developments apho sipartnerisha nazo kule program yethu ka-Vision 2024. So siyabulela kwimbuyekezo, siyi-Eastern Cape
i-provinces zonke zithi Eastern Cape is blessed to have i-channel ollohlobo because abanayo this kind of channel, so we are blessed as the Eastern Cape Amateur Boxing to have imbuyekezo. Thank you.